Pemirsa, hujan deras yang mengguyur kota Bandung, Jawa Barat membuat sejumlah ruas jalan utama terendam banjir Jumat petang. Ketinggian banjir yang mencapai 50 cm lebih membuat puluhan kendaraan terjebak banjir. Seperti inilah banjir yang merendam jalan lebih panjang kota Bandung, Jawa Barat Jumat petang. Ketinggian air banjir yang mencapai lebih dari 50 cm membuat arus lalu lintas di kawasan ini tersendat. Puluhan pengendara terpaksa mendorong motornya yang mati mesin akibat nekat menerobos banjir. Tak hanya motor, sejumlah mobil pun mogok akibat banjir. Selain faktor intensitas hujan yang tinggi, banjir ini diduga disebabkan saluran drainase yang buruk. Selokan yang tersumbat sampah membuat air meluap ke jalan raya. Banjirnya gimana ini, Kang? Banjir pusing, Mas, ini. Pusing, Mas. Iya. Tingginya berapa, Kang? Sekitar 1 meter ada, 1 meteran lah. Meter. Iya. Ini penyebabnya apa biasanya, Kang? Penyebabnya karena salurannya nggak jalan. Selain di jalan raya lebih panjang, sejumlah rumah warga yang berdekatan dengan kawasan tersebut juga ikut terendam banjir. Warga berharap pemerintah kota Bandung sigap tanggulangi banjir. Dari Bandung, Jawa Barat, Ervan David melaporkan.